Það byrjaði allt fyrir löngu síðan inni á einhverjum bar. Þau sögðu að hann væri góður og ætti oftar að syngja þar. Hann hóf strax senda við að læra lög á gítarinn. Hann vissi ekki hvert að myndi leiðan gegnum þjóðveginn. Hann ferraði svo fljótlega landið vítt og breytt og hóf að selja sjálfan sig fyrir nánast ekki neitt. Hann á endalaust að minningum en eru þær þess virði eða þú endar undir áhrifum á bar í Hafnarfirði. Og nú situr hann einn í dimmu húsi, enginn honum hjá. Gítarinn er það eina sem hann á. Hann situr einn í dimmu húsi, enginn honum hjá. Gítarinn er það eina sem hann á. Hann virtist vera til í allt fyrir frægð og skjótan frama. En það var nauðsynlegt að deyfa sig og þykjast hafa gaman. Hann þoldi illa umtalið enda viðkvæm litla sálin. Og nýkærasta á hverjum stað flækti bara málin. Hann kynntist fólki út allt sem að sagðist hafa trúna. En nú er frægðarsólin sest. Svo hvar eru þau núna? Hann situr einn í dimmu húsi, enginn honum hjá. Gítarinn er það eina sem hann á. Hann situr einn í dimmu húsi, enginn honum hjá. Gítarinn er það eina sem hann á. Hann varð einu sinni ástfanginn en hann rækti hana frá sér. Í það sem skipti öllu máli var að finna á sér. Hann hefði eflaust geta beðið hann að hjálpa sér til baka. En hann var upptekinn að því að gefa það sem aðrir vildu taka. Hann langar svo til að sofna en minningarna láta hann vaka. Þar sem hann situr einn í dimmu húsi, enginn honum hjá. Gítarinn er það eina sem hann á. Hann situr einn í dimmu húsi, enginn honum hjá. Gítarinn er það eina sem hann á. Hann ætti kannski að biðja einhverja afsökunar á öllu eða þá sem ekki skilja að þetta var hans köllun. Hann situr oft í húminu og hugsar gamla tíma. Hann langar að ringi hana en hann starir bara á símann. Því hann þorir ekki að ringja. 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 Heldur semur bara lag. Það er það eina sem hann kann. Þar sem hann situr einn í dimmu húsi, enginn honum hjá. Gítarinn er það eina sem hann á. Hann situr einn í dimmu húsi, enginn honum hjá. Gítarinn er það eina sem hann á. Þar sem hann situr einn í dimmu húsi, enginn honum hjá. Gítarinn er það eina sem hann á. Hann situr einn í dimmu húsi, enginn honum hjá. Gítarinn er það eina sem hann á. Hann hafði þolað högg sem nánast vonlaust var að laga. Hún virtist aldrei deyja, þessi ljótalega saga. Hann barðist einnum tíma en það tók því ekki lengur. Brendur maður brotin flaska, slitinn strengur.